Au sud-est de Mexico se dressent deux très grandes montagnes. La première est un volcan éteint, dont le sommet est souvent recouvert de neige. Les Aztèques l'appelaient la Dame Blanche. En nahuatl, la langue de ce peuple, le nom est un peu difficile pour moi à prononcer, aussi je me contenterai de son diminutif Ixta. L'autre montagne est un volcan en pleine activité. Les Aztèques l'appelaient la montagne fumante et en nahuatl, le Popocatépetl. Popo. La montagne Ixta était, chez les Espagnols, appelée la femme endormie, la mujer dormida. Avec un peu d'imagination, on peut voir la tête d'une femme, sa poitrine, ses genoux et ses pieds. Voici donc l'histoire de Popo et Ixta. À cette époque où se passe cette histoire, le royaume aztèque était à son plein apogée, il avait soumis les peuples voisins, il leur avait imposé de lourds tributs. Un jour, le cacique de Tlaxcala, peuple ennemi des Aztèques, a refusé de verser ce tribut. Il s'est rebellé et il a entrepris de faire la guerre aux Aztèques. Or, ce cacique avait une fille d'une très grande beauté, la princesse Ixta. Nombreux étaient les prétendants à sa main, mais elle avait donné son cœur, au sens figuré, pas au sens propre, on pourrait s'y tromper avec les Aztèques, elle avait donné son cœur au jeune guerrier Popo. Amour, amour, quand tu nous tiens, amour, amour, tu nous tiens bien, ton cœur blotti contre le mien, Aztèque, Maya et cactus, olé. La princesse Ixta avait donné son cœur au guerrier Popo. Cela entraînait des jalousies meurtrières chez les jeunes Tlaxcaltèques. Jalousie, jalousie, quand tu nous tiens, jalousie, jalousie, tu nous tiens bien. Avant de partir à la guerre, le jeune guerrier Popo est allé demander au cacique la main de sa fille. Il a accepté bien volontiers, non sans poser une condition cornélienne. Sors vainqueur d'un combat dont ma fille est le prix. Reviens de la bataille triomphant, avec, fichée au bout de ta lance, la tête du cacique ennemi. Reviens avec une file de captifs que l'on puisse sacrifier sur les autels de nos dieux. Le jeune Popo est parti, le cœur gonflé d'amour et d'espérance, à la pensée du retour, le retour du guerrier. L'attendrait un festin royal et la couche parfumée de sa bien-aimée. Il est parti à la guerre. Nombreux sont ces exploits que des poètes ont chantés. Des rivières de sang coulaient sur la terre. Et chaque fois qu'il coupait la tête d'un ennemi, c'était comme une offrande faite à sa bien-aimée. Mais pendant ce temps-là, un noir complot se tramait. Un jeune Tlaxcaltèque, un lâche qui n'était pas parti comme les autres à la guerre, amoureux de la princesse et jaloux de sa préférence pour le guerrier Popo, a fait courir le bruit que ce fameux guerrier était mort au cours d'un combat et que son corps était la proie des vautours et des bêtes carnassières. La nouvelle est arrivée jusqu'aux oreilles de la princesse Ixta. Elle a pâli et elle a chu aux pieds de son père. Pour une princesse, il est préférable d'utiliser le mot choir que le mot tomber. C'est un mot plus noble. En tout cas, c'est mon choix. Elle a chu aux pieds de son père. À ce moment-là,
Trompettes et tambours et cris de joie annonçaient l'arrivée des guerriers, triomphants. Et à leur tête marchait Popo, brandissant sa lance au bout de laquelle était fichée la tête du cacique ennemi. Et derrière lui suivait la longue file des captifs dont on arracherait le cœur sur les autels fumants des dieux Huitzilopochtli, Pochli et Tlaloc. Un festin royal attendait le jeune guerrier Popo. Mais au lieu de la couche parfumée de sa bien-aimée, il a trouvé un lit funèbre sur lequel elle était couchée. Il s'est penché, il a posé un baiser sur son front glacé. Jamais il ne connaîtrait la chaleur de ses embrassements. Alors il a erré pendant des jours dans les rues de la ville. Il a levé les yeux vers le ciel. « Dieu cruel !» a-t-il crié. « Pourquoi m'avoir donné la puissance et la gloire, puisque vous m'avez ôté le seul être que j'aimais ?» Et puis son chagrin, une fois calmé, il a pensé qu'il lui fallait élever un tombeau digne de son amour. Alors il a demandé à 20 000 esclaves d'entasser colline sur colline. Et quand le travail a été terminé, il a pris dans ses bras le corps de la princesse et il a gravi lentement la montagne jusqu'à son sommet. Là, il a posé à terre le corps de sa bien-aimée. Il est resté à ses côtés jour et nuit à la veillée, tenant dans la main une torche qui brûlait toujours. Le temps a passé, la neige est tombée. Peu à peu, les deux amants se sont pétrifiés et sont devenus deux montagnes, deux volcans. L'un toujours endormi, l'autre en pleine activité. La princesse Ista et le jeune guerrier Popo, le volcan Popocatépetl. Et quand il y a une éruption, les Mexicains disent « c'est le feu de son amour qui ainsi se matérialise dans cette fumée, cette flamme qui sort par la bouche du volcan. » Quant au traître, Tlaxcaltec, celui qui avait fait parvenir cette fausse nouvelle de la mort du guerrier Popo, pris de honte, de remords, il s'est éloigné. Et lui aussi a été transformé en une montagne, le pic d'Orizaba, qui veille continuellement de loin sur le sommeil des deux amants. Telle est la légende que l'on raconte encore dans la ville de Mexico, l'ancienne Tenochtitlan.